Ya. Tabi peninga. Nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi endang baka selama aku datai becherita kita merindang kita. Ngambika bisi dedinga lebuh maya kita ke nuduk kediri, kitai nemu sehari tu hari lima nyadi pegila hari enam au mayuh ga bala ke enda bekereja nyadi kebuah ke datai ngambika bisi dedinga kita lebuh maya ke diau pegila. Pia mega lusa engka aku enda ulih datai becherita engka ngalih meh kelemai nyadi enggau naka ulih meh ku merindang kita ambih nadai ku nguji sehari tu. Ngena empat iti cherita dua iti ditu dua iti ba sepiak nyin. Tang munyi ku aku sehari tu aku tu tumu ngenataika cherita tu baru pukul lapan aku udah ngenataika cherita pagi tu. Tang aku enda nemu ni maya tu ulih di upload ngagai YouTube lagi au. Laban kebuah aku nyebut munyi nya kami ditu bisi penanggul ba. Line Unifi ditu. Ari malam tadi tu sampai ke diatu lalu empai manah. Nyadi aku ke ngerakam tu laban iya enda begunaka line uhh maya ka upload iya lagi iya ke gunaka line uhh nya ku enda nemu ni maya tu ke ulih di upload. Enti tak ngalih meh kelemai lagi line tu manah kira ngalih meh kelemai meh laban data ke dikena aku ba telefon tu. Enda ulih kena aku upload cerita semina ulih kena keluar maya ke bejalai nyadi ke kena ku meda whatsapp kena telefon uhh nya aja data ke kena ku ba telefon ku nyadi ba rumah aku upload iya ngena unifi tang tu bisi penanggul. Nyadi arap kita besabar nganti line ke manah riau. Nyadi peninga aku nyu nerus ke ngena cherita ke ka dikenatai ngagai kita ke pagi tu. Nyadi sekali tu aku ka nampung ke kita cherita Balang enggau Anding ba tusun ke 35. Nyadi tusun ke 34 cherita tu leka ka aku naka. Berayun pengudah sida ke pulai ngayau rumah sida te dangus ke orang munsuh nya. Tang orang nya enda nyerang nama tu enda enda ambih agi bisi idup sida iya dia. Ukai semua taja perumah angus engka nya bisi ulih ngerari kediri tang sekali tu penusah nya nyau deka datai ke ngagai Balang enggau Anding ba menua kitai Iban. Kenu ko cherita, ba menua kitai Iban dia udah Balang Anding ninga berita ke debai Berayun laban sida tu enda kakang ati ka nerima Berayun begulai enggau sida meda pemanah Berayun lebuh maya sida ke saru suba sida Berayun tu enda munuh sida iya dulu ke ditu pen sida udah bisi besumpah sigi enggai bela sida Berayun sigi enggai bemusuh enggau kitai Iban. Kenu ko. Nyadi pia mega maya sida ke ngayau mulau suba begulai nya sida meda penegal enggau pengering berayun. Pengamat jaku berayun sigi nadai ka nipu kitai Iban lebuh maya ke begulai suba. Ari nya sida meda ati berayun tu rurus. Nyadi nya berunding Balang enggau Anding. Meda pengelurus ati berayun kasih ke sida iya. Dekachau laban kediri diau ba menua nyin tan nempuak sida iya bekampi enggau orang din. Amat tu bansa sida enggau sida begulai tang sida tu nyu baka ke udah enda sepenemu enggau bala mekin. Ari nya orang din enggai meda sida tu kenu ko nyadi debai Anding enggau Balang pindah begulai enggau menua ba menua sida dia. Tang iya pindah besemak enggau rumah sida Balang. Nyadi, empa pengelama sida udah diau dia besaup sida tu begaga ke rumah ke sida berayun tu suba. Kenu ko nyau bekaul anak sida tu nyau begulai nyau belajar ke jaku pangan diri nyau pandai nyau landik enggau bala berayun. Landik mega iya ke baru nya jaku Iban pia mega bala kitai Iban landik jaku sida nyu bechampur. Jaku sida nya dia begulai pe nyau manah. Kenu ko cherita diatu nyau nambah tegap menua sida Balang enggau Anding nya. Suba agi. Balang aja dia lebuh maya anding ke jadi enggau ida ba menua sepiak nyin suba. Ulih mengetan ke rumah nya. Nyadi datai kia baru tudah anding begulai enggau entua iya jemut. Jemut ke bebini dia jadi enggau singguk. Kenu ko nyau tegap baru ga sida dia nyukai siko raja berani. Tu nyau deh tambah ke berayun. Nama agi deh, berayun nya pan enda entu kurang, nadai pengurang. Nyu tiga nya dia. Nyu nadai utai deka nangi ka agi sida tu. Kenu ko cherita, nyu bela ka banyak-banyak pangan diri deh bansa-bansa pangan diri begiga bambi ulih laban ngasai kediri udah tegap. Kenu ko cherita, sida tu tadi. Baum ka begiga ke dini meh orang ke bangat nunu rumah kita nya suba. Nya enggai nyadi enda diajar nya. Enti enda diajar kitai, iya sigi agi bekenya ila. Taja pekita nya udah nadai din, nyu kitu meh ngiga. Laban iya udah berani, iya ngasai ke udah mujur. Pia deh ko sida Balang. Nyadi sebedau kitai tu dalah ke orang, kitai dulu ngalah ke orang. Ngambi sida nemu kitai pan berani meh. Pia deh ko Balang. Nama deh berayun gaga amat ati iya. Nyu begulai enggau sida Balang kati ku enda gaga deh. Sigi nadai nemu nadai utai ulih ngachau. Aa nya kebuah iya gaga. Nyadi sida iya setuju magang. Ukai sida nya aja orang rumah jegai bisi enggau rumah nyipa enggau rumah manya nya deh. Nya. Kenu ko sampal sida tu diatu nyau empat buah rumah. Sida iya ke begulai bela bisi raja berani magang nya ba rumah manya, balang, ba rumah nyipa, anding. Ba rumah berayun nya tak berayun nya empu ya. Nyadi rumah jegai tu meh orang ke kering kering tulang maka asi baka nya nadai raja berani rumah jegai tu. Tang laban ke begulai enggau sida nya nadai utai deka nangi enda jauh deh. Sida tu kenu ko. Nyadi aum sida anyu mansau timpuh sida ke ka nurun pen nya udah semak ka datai dia meh sida iya lalu begelumu. Baum ke beberi ke utai ke dikena kenu ko cherita. Nyadi maya nya sida bukai bela bisi magang utai ke bagi deh utai ke dikena. Nyadi anding enggau balang tu nadai nadai utai diberi ke orang tang ngandal ke pengering diri nyaga orang dia laban seduai tu sigi enda dibekal ke apai indai seduai enggau utai laban seduai tu sigi turun. Turun orang Panggau deh enti nitih ka apai seduai tu suba enti kitai ninga ke cherita siti suba iya iya ba menua kitai Iban ke nama Muling tang iya nyu pulai ke Panggau Lumpong Manding tu suba. Nya ko cherita asal Anding enggau Balang suba deh anak. Muling enggau Manyi. Ya, ingat kita Muling nya orang Panggau suba. Nama iya ke ba menua kitai tu ke digaga ke Muling. Nyadi kenu ko cherita sida iya ke begulai dia nama deh ngeberayun. Endang sigi nadai utai bukai pengkelias ai pengkelias iya nya debaso ba dulang kena meri bala sida ke bukai nya ngambi ke bela ampit bela berusut meh nya pia tu nyukai ditabul ke iya tu nyau debaso ke iya ba dulang bela berusut enggau nya. Nyadi udah meh bebagi ke pengaruh semua ari siti dia sida bela nurun lalu begiga ke menua orang munsuh ke bangat ngalah ke nunu rumah sida suba pia deh ko. Ingat kita. Munsuh ke nunu rumah sida Berayun tu suba. Ukai orang ke tegal kering udah tu. Nya orang ke kala alah kayau laban sida Berayun tu. Tang laban sida tu nyau besai iya ke mit iya ke ulih bai apai indai lari suba deh. Sida tu angka nyimpan dendam, nyimpan pemedis ati lalu ka ngiga menua sida berayun kiya. Kenu ko nya, nyadi nama deh nya kebuah sida nunu rumah berayun. Nyadi udah sida ke nunu rumah sida berayun kenu sida tu enda ngentap diri ba siti endur, sida iya majak ngerari kediri enggai ke berayun nya tan nikal ngiga sida iya. Baka nya ko runding laban orang tu ukai orang ketuai deh. Kering meh bala nembiak nakal seput kena rari belanda anang ngagai iya deh. Orang sigi agi tegal. Nyadi nyau kepuas sida ke ngerari kediri baka nya dia baru sida iya betemu enggau Tuai Rumah Bagong. Kenu ko. Nyadi Tuai Rumah Bagong tu umas iya ga pengering laban nya ke bansa sida iya empu nyadi diterima Tuai Rumah Bagong meh sida iya. Ukai tak semina siku dua indu laki ke bisi ngerari kediri suba endang begulai ba Rumah Bagong dia. Kenu ko. Empai berumah sida tu agi nyaruk ba rumah Bagong dia. Leka kitai sida ke udah nunu tu suba lari lalu betemu enggau rumah Bagong. Diatu kitai nyau ngenang bala sida Balang nyipa enggau Berayun iya ke ngiga sida suba. Nyadi dituju sida iya endang sigi nuju rumah Berayun iya ke udah dangus ke orang suba. Datai dia ngetu sida eh laban nya chukup maya anu ngetu. Nyadi hari siti sida berangkat baru ari nya. Enda temu kini ke tunga nya tegiga aja. Kenu ko cherita kira bisi berapa hari meh sida iya udah bejalai ngejang ari rumah sida berayun. Nya baru sida tu bisi tepeda ke kira baka Utai ke endur ngenduh-ngenduh enda lama baka kitai ke begiga deh ba kampung. Orang ke kelia begiga bisi langkau ke kinya tang mayuh langkau nya ukai tang siti dua peda. Nya baru berayun jaku. Ati enda salah aku. Orang tu ke betunu ke rumah kami nya. Peda ditu udah nadai ditu agi tu. Ati iya bisi ditu. Bisi bekau tai sida ke bira semak tu ditu nadai nadai bekau baru udah rari sida tu hari tu. Tu sigi enda netap kediri. Pia deh ko Berayun madah ngagai bala sida Anding. Kenu ko cherita maya nya laban orang ke nadai dia sida majak ke pejalai diri ngiga bekau re nya tadi. Nyau dep ajak sida bejalai kenu ko cherita nyau tawas ari sida bejalai ari malam sida ngetu empai ga sida iya tetemu ke rumah orang. Tang bekau orang endang sigi semampai bisi dep peda nyadi sida iya endang nitih ke bekau nya nyidi bekau nya belama laban pama bisi bekau begitu. Sigi bisi orang pia deh ko. Ukai Belayun aja ke nemu utai baka nya. Kitai Iban nemu. Pama bisi bekau baka nya endang sigi bisi meh orang. Nyadi pajak ke titih. Nyau lama ke lama bisi berapa hari sida udah bejalai ari ke tetemu ke langkau orang tadi nya baru sida iya bisi ninga nyawa orang. Nyadi nyawa orang ke dinga sida iya endang bechampur dia anak mit bisi, orang tuai bisi, indu bisi, laki bisi. Nya reti rumah orang meh nya. Pia deh ko nyadi berayun ngemai sida ngetu dia. Kenu ko cherita berayun tu enti nya orang ke lari. Ari iya ke udah belaban enggau iya suba dikelala orang berayun tu. Laban iya nya munsuh bansa sida iya empu ke belaban enggau sida iya tang bangat kering enda alah sida iya. Nyadi nya meh ngasuh orang nyu nyepal-nyepal ba menua nya berayun tu ngereja ku nya. Lebih agi maya iya ke udah begulai enggau sida Balang enggau sida Andiang suba. Nadai tan orang dia laban sida. Ari nya kenu ko cherita lebuh sida ke ninga nyawa orang nya enda berayun tu ngabas kin. Laban berayun tu udah dikelala orang. Nyadi berayun lalu ngasuh bala iya empu sida iya serumah kenu ko cherita ngabas bekeni pendiau rumah orang nya sapa orang ke dia mayuh ke mimit. Laban berayun nya nama tu bala berayun nya nadai dikelala orang. Enti kitai ngayau kitai ukai raja berani ukai tau pupuh enggau orang dia enda orang ngelala agi sekali pantap enggau orang nya. Nyadi kenu ko iya lalu ngasuh siko oh 2 iko ari bala sida iya ngabas rumah orang kin. Nyadi berayun mesan pandai-pandai seduai bejaku enggau orang din nanya kerita orang. Barang ku seduai aja ngatur nya. Ati seduai salah ingat keh. Tau ngenyau ke nyawa nya. Pia deh ko Berayun bejaku endu iko nya. Kenu ko enda entu ka meh keterubah iya. Tang laban ngira diri endang jaku nadai limpang munyi enggau orang nya. Leka jaku deh iya ga endang sigi landik baka jaku orang nya. Kati ku enda deh sigi bansa sida empu tunga kiya. Nyadi, nyau meh Lapo enggau Berandi kenu ko cherita ngabas rumah kin meda pengerapit rumah meda gaya orang din. Nyadi Lapo enggau Berandi lalu bejalai sida tu tadi nganti nganti ba endur ke patut ku sida iya tu ukai langkau pemansui begitu laban nya nyudah semak amat enggau rumah. Nyadi belubah meh Lapo enggau Berani kin. Nyadi utai ke dibai seduai tu enda mai terabai. Terabai ditinggal sangkuh sumpit enggau ilang aja ke dibai seduai mansang kin. Kenu ko cherita. Nyadi maya seduai ke mansang kin tak belubah seduai nya tadi. Iya meh datai di rumah seduai lalu ngangau nanya ke penyadi rumah orang nya. Nyadi kenu ko cherita orang di rumah lalu nyaut ngelalu ke seduai niki. Nyadi maya seduai ke niki kenu ko dia meh seduai lalu berandau enggau orang dia. Nyadi orang dia pan nanya. Nanya ke berita nama pejalai semua. Nyadi seduai madah kediri rari diserang Berayun. Pama Berayun ba menua kami din tak nadai tan laban iya. Nyadi enda nemu bala ke bukai agi bisi enda idup tang kami duai tu sempat ngelari kediri tak ngiga dini ke patut ne diau pia deh ko Lapo enggau Berani. Apu. Pia. Pia deh ko bala sida ke bukai enda jera berayun ba rumah sida udah dangus kami. Pia deh ko bala anak biak iya ke udah ngangus rumah sida iya, bala sida kuri, sida amung, sida ajau, sida merang. Kenu ko orang nya ke nunu rumah sida berayun suba. Nyadi nyau nemu nal lapo enggau berani tu. Kita tu ke nunu rumah kami. Pia deh ku ati seduai. Au bayak tudah temu. Gi kita sepe malam legi. Pia deh ko Lapo enggau Berani. Nyadi kami duai tu minta kasih ke kita. Ati enda pia nadai enu diau tu. Jai amat berayun nya laba aku kita kala ninga rita nya. Enggai nyadi enda kala tebakih. Pia deh ko. Sigi berayun nya meh iya ke disebut apai indai kami ke enggau kami lari suba. Iya ke bangat jai amat. Enda agi iya bemunsuh enggau Iban. Nyu bekaban. Nyu bansa diri empu ke dibunuh iya. Pia deh ko sida nya tadi. Kenu ko cherita nyadi ba ati Lapo enggau Berani dia. Ukai main ai medih udah nemu sida tu sida kuri tu deh sida amung orang ke nunu rumah sida suba. Kenu ko cherita nyadi semua utai dia udah diperati ke sida magang. Uma sia pemanyai rumah sida nya. Pama orang dia enti iya nyu bechampur iya ke sigi pama enda sigi nembiak tuai rumah Bagong nya empu nyadi sida kuri tu orang ke datai orang ke kala dalah sida berayun sida anding sida balang suba tau bala sida kuri. Tang tuai rumah Bagong nya empai puni. Sida Balang nya empai nemu. Nyadi tuai rumah Bagong kala ninga rita Berayun ditusi ke bala sida kuri nya kenu ko ari nya sida tu bendar enda nyakap Berayun. Bisi maya kitai tu betemu enggau Berayun ila pia deh ko. Ila iya sepi pala iya ku pupung pia deh ko Bagong. Tu badu enda. Tekena ke utai ke nyamai ke delaban iya. Uji tekena ke utai ke pait lua ke iya enggai makai nya. Pia deh ko terumah Bagong nya. Amat munyi pia tu utai pait enggai meh. Berayun nya makai nya pia deh ko. Tang sida enda nemu berayun tu nyu udah bisi kaul sida tu enggau raja berani kitai Iban. Kenu ko nyadi kira nyu lemai meh hari nyu umbas iya dia meh. Lapo enggau berani lalu madah kediri. Lapo madah nempu ka bira. Kenu ko nya Lapo lalu nurun nyadi berani te nitih ke iya. Nadai meh orang nya nemu deh laban siko nya madah nempu ka bira. Tang meh penyelai Lapo ke ka bira nya ilang debai iya sangkuh sumpit debai iya. Nya aja meh utai ke tanya. Ditanya orang nama kebuah di bira tebebai ke ilang bebai ke saku supit pia deh ku sida iya nanya tudah lapo tu ngai nyadi enda debai kitai nemu menua tu kachau amat ni nemu benung dek tak dugau-dugau bira tetumbuk ari belakang udah dik ti enda ngemai tu nadai tebalas kediri pia deh ko lapo nemu lapo nyaut kenu ko cherita eh. Nadai ngawa, anang dik irau. Tu aku jaga dik, dik bira meh aku ngemata, pia deh ko Berandi. Berandi ke nitih ke iya. Kenu ko nya, nyadi siku ngemata ke siku bira pia ku janji seduai iya. Nyadi nama deh seduai iya nurun lalu nikal ngagai bala sida iya ke nganti din. Ha datai din seduai tu lalu madah ngagai bala enggau anding enda madah ngagai Berayun. Apu akih. Panjai rumah nya. Mayuh mat orang dia. Tak kering-kering gaya nya da peda. Iya tuai rumah Bagong nya. Pama enda iya nyakap unggal Berayun tu. Ati betemu enggau sida iya ka dipupung pala, pala Berayun. Pia deh ko Lapo becherita ngagai si Balang enggau Anding. Au sida Berayun meh nya dia. Nya Berayun nyau kisik-kisik. Bedau temu meh sapa mupung pala pangan diri. Tak enda sabar asai tu udah dicakap-cakap sida baka nya. Legi SP iya drama ba tengah-tengah ruai bilik Bagong nya au ba tengah meh iya. Pia deh ko Lapo uhh iya ke ba tengah galau ke aku aja kita ngalah ka ke bukai awak ke SP iya. Aku enda lalu munuh iya ka nanya iya ulih ke enda iya mupung aku. Pia deh ko Berayun bejako enggau bala sida dia nyadi pia mega Balang enggau Anding. Kenu ko cherita. Enda rasuh iya ngelaban ke ba tengah laban Bagong nya udah nyakap iya deh ka ngelaban iya. Pia deh ko iya galau ke iya nya. Nya nama anyu kisik-kisik. Berayun nya tadi. Kenu ko cherita, meda Berayun tak kisik-kisik, bah lapa deh unggal nyu baka ke udok ka beranak deh peda aku pia ko Balang. Tak enda entu nyamai duduk bediri enda amat ga. Nama utai dek kenangi bisi utai kenangi ukai nangi aku tu akih. Enda nyamai ati tu pai betemu enggau tu rumah Bagong. Asai ke ka nurun diatu aku tu. Ka kita pia deka. Eii kami tu nadai entu milih nal maya enti kita nyeka. Kita nya ke deka dangi. Enti kita setuju tengah hari tiki meh nya. Tang enggai ngumba-ngumba kediri. Ka meda bekeni ko atur bai kita laban kita ke nemu utai kitu. Pia deh ko Balang. Wah ti baka nya sama meh penemu kitai tu. Aram kitai diatu. Aku tu nyut tetengok tu ka meda tuai rumah Bagong ni pengering iya nya. Pia deh ko Berayun. Nyadi kenu ko cherita. Gaga Andik enggau Balang tak kati ko bala iya nyin. Gaga ke enda bala iya. Ya. Nyadi Anding lalu bejaku, Apai, dik enda ibuh enggau kin tengah hari, enti deka nitih kin malam. Nyadi siang hari tu nganti ditu, enggau bala ke bukai nya ngelakka bala ke rumpas-rumpas agi mansang kin. Pia deh ko Anding bejaku orang tua iya. Enggau ga entua nya suba nguma endar. Nya nama ke engka orang ke tuai da ukai orang tuai endar nya deh. Orang ke kira ke tuai agi ke peda sida iya baka entua tudah Anding nya. Orang ke rebak nya kenu ko dasuh sida nganti nyadi pia mega. Tuai rumah sida iya tuai rumah nyipa, tuai rumah manya, tuai rumah jegai, asuh sida nganti magang-magang ni ke rumpa-rumpa segi. Bala ke nembiak meh nya pia ko engka nya orang ke bujang-bujang. Nya ke dibai bala enggau anding mansang kin begulai enggau bala berayun enggau berayun. Kenu ko. Nyo nama deh dia meh sida lalu bela betangkan bentunda udi bejalai kin. Nyadi datai sida iya. Ba tengah laman kenu ko cherita tak nak ngangau sida tu meda bisi orang siku dua ba tengah laman dia sigi lalu netachah sida dia ka orang nya benung bemain benung kemi bira ti bisi peda ba tengah laman sigi tachah laban hari ke nyau empai empai malam deh orang ke meri manok makai semua sebelah tengah laman tachah ke. Nya nyadi nyu enda ulih mayung orang meda sida tu. Kenu ko angka enda ngadang meh nya. Enti ngadang enda patut enda mayung orang datai laban hari tu agi tawas. Nya angka enda nemu. Nyadi kenu ko cherita udah bisi menigai empai iko dengah sida tu ba tengah laman. Nya baru sida niki ke rumah. Datai di rumah ne amat berayun. Iya anang sigi nachah ke hari tengah. Tu baru iya. Begulai enggau Raja Berani Iban amat berani Iban baka tu. Tengah hari bai ka mih. Au ati baka tu. Nadai tan musuh pia deh ko Berayun bejako ba tayo dia. Meda utai ba tengah laman mal ke sida iya. Nyadi Berayun tu tan nadai nangi. Sempat iya bejako mung nya orang ke ba ruai udah meda sida nyau beterauh mayuh. Sida empai masuk ke bilik tang iya dulu madah ke Iban berani. Ka bai niki rumah munsuh tengah hari. Nyadi sida lalu tama ke ruai kin. Kenu ko nyadi orang laban ke udah meda tadi lalu pansut magang lalu bebai ke perengka kena pantap. Sida tu amat nya empat buah rumah tang. Orang ke dagih ke sida iya ke tetuai agi tadi enda enggau nyadi milih orang ke rumpas-rumpas aja debai sida iya mansang dulu nadai entu mayuh sida iya. Ya. Nyadi orang ke ba rumah nya mayuh nya enti dibanding enggau sida iya. Laban nya rumah orang, rumah ga panjai tang taja pia sida iya bela nachah bebagi kenu ko. Balang belanda ngagai puting Mengkulu. Ading belanda ngagai Puting Bekili berayun nengah tengah. Sida ke belaban agi tawas ari. Kenu ko kapa enda pia beteriak aja. Anak mit ke nyabak orang indu ke nyabak meda sida nya ke bepantap sebelah ruai nya. Ukai tak beteriak nyabak baka nya aja nyabak lalu ngerari kediri. Tang pengerari sida iya kenu ko. Tak salah pengerari nyau nuju ngagai bala. Sida iya ke nganti dasuh balang enggau anding ke nganti din tadi. Nyu rari ke iya, datai din laban sida ke rari enda bebai ke utai. Sada da orang din mepat sida iya. Nya, nya rengka sida ke salah pengerari. Uji tak ke bukai anang ke iya rari. Nya bai nasib sida enda manah. Kenu ko nyadi andal amat ati berayun meda bini anak sida iya orang ke nembiak orang ke tuai iya ke sigi enda enggau pantap udah ngerari udah rari. Isa mati bala ke tu aja nyadi bala ke indu nembiak nya agi idup bisi ga nampung dudi hari pengila lusa enti sema te enda mujur ngelaban tu pia deka runding. Tuai rumah Bagong. Ya. Nyadi kenu ko te betachah sida dia. Makin lama makin mimit orang ke ba rumah nya betachah siang hari. Tu ukai malam tu sida tu tadi. Laban nya nya meh bisi utai ke dikandal. Kenu ko cherita makin lama makin mimit ukai kini iya. Nyau makin lama makin mimit. Orang ke ngasai utai kena alah nya pen nyau nitih ke orang ke lari nya tadi kedua nya. Ukai semua nya mimit ketegal mati dia magang. Tang kengka ke bepantap ngelaban sida Balang, sida Anding, sida Berayun. Kenu ko nadai entu nyamai endang. Nyau nyau lama kelama tak betemu meh. Berayun enggau angka nya meh raja sida iya dia. Kenu ko peda lekat iya dia. Enda iya ulih ngerapi orang bukai agi lalu lekat ba siko nya bendar iya. Kenu ko cherita ne nyadi nyu nyu kepuas iya ke pantap sepi utai ke nyu bangat enda alai. Kada enda tu ke nama tuai rumah Bagong. Pia deh ko Berayun. Nyadi alit enda ati tuai rumah Bagong. Orang nya tak nemu nama iya. Kenu ko Bagong tu ngena kala dek kayau sida Berayun. Iya enda ngala Berayun. Nyadi bala sida Kuri sida Amung Ajau enggau Merang suba. Nya orang ke ngelala. Nyadi nya ke. Bepantap tadi udah temu laban Berayun. Orang bukai pia mega laban Balang enggau Anding nya. Nyadi maya nya kenu ko cherita. Berayun tu amat enggai kena depantap tang iya nemu lemi tulang. Nyadi Bagong tu umbas iya pengelanchat. Tuai rumah Bagong tu amat kering. Nyau lama kelama sida ke pantap munsuh nyau nadai agi kenu ko tak tinggal iya ke nyengala baka Bagong nya aja. Nyadi tak penudi utai ke delaban Balang enggau Anding udah tembu seduai iya. Peda seduai iya berayun tak agi bepantap. Taja pen berayun nya enda telih ukai enda telih nama nya meh laban ke enda kena. Tang iya da udah dipeda uwa duko iya nya udah lain. Kenu ko nyadi nyu kasih Balang enggau Anding meda dia meh seduai nya lalu ngangau ke iya. Uji nyurut kediri da unggal. Unggal Berayun ngelak ke kami duai tu ngabas orang nya deh. Pia deh ko Anding enggau Balang bejako. Nyadi meda baka nya dia meh Berayun laban ngasai kediri amat lemi tulang iya enda mulih kena pantap orang tang iya nemu lemi tulang iya lalu nyurut kediri nyadi kenu ko dia meh Anding enggau Balang lalu bela mansang ke mua. Nyadi lalu ngenung Bagong nya meda tak duai iko mansang ka ngelaban iya. Eih Pia deh ko Balang bejako enggau Anding. Sapa tua iya ke nyatup nya. Enda entu nyamai endal tubuh dua ngelaban siko. Nyu ukai orang ke tegap tegal ukai orang berani kitai enti baka nya. Pia deh ko Balang. Nih ni ko dek meh. Pia deh ko Anding. Aku Tak nadai milih, enti dik ka enda ga aku tang enti denggai aku ga, pia dek ku Anding. Nyadi kenu ko cherita, ngelak ka aku, pia dek ku Balang. Awak ke ensepik besatup enggau aku lagi. Nyadi Balang tu iya ke tuai agi te suba. Dia meh Balang lalu mansang ke mua. Kenu ko nyadi wak Balang tu ukai baka wak orang bukai iya ngelaban siko sama siko baka nya. Benung Bagong nya. Ka ngua ke sangkuh iya ngagai Balang kenu ko cherita. Sangkuh nya tadi tepat Balang ngena duko ukai tak putus siti aja iya. Bisi putus meniga putus ngempat empa pengenyampat jari Balang. Kenu ko cherita. Enti terpepat ke pun kin agi putus magang jari. Bagong nya. Nya tang Balang agi ka ngayam nya. Nya nyadi nyu lama kelama kenu ko cherita Bagong amat empai lemi tulang ga tang mah iya enda telaban ke penganchat Balang. Kenu ko tedemal ke Balang nya. Amat ta putus magang tunjuk iya. Nyu ngai nyadi bai megai ilang iya nya baru Balang bejako enggau iya. Kada enda dik tu ke raja berani menua tu ngulu-ngulu ke orang ngachau orang kulu kili. Pia deh ko Balang bejako. Nyadi benga-benga tuai rumah Bagong ninga utai ko Balang nya. Meda baka nya, nya baru Berayun bejako. Enggau Bagong. Enda nemu nama jaku seduai pia deka tang meh jaku seduai nya kira baka orang ke besaut-saut meh nya. Nyadi kenu ko cherita angka iya madah ke Iban sigi enda alah laban kering tegal. Nyadi kita tu udah buya kami reti kita bemusuh enggau Iban laban kami tu udah begulai sejalai sedarah enggau Iban. Engka nya baka nya kini laban Berayun empai nerang ke nya ngagai sida Balang jaku seduai nya. Nyadi nama deh udah nya baru Balang ngengkah ke Bagong amat tak nadai beleman kenu ko agi ke kesap mata Bagong nya tadi pala iya udah putus laban Balang amat pama nya baru Berayun meda. Amat pama meh. Iya kenang sigi isi Iban amat. Patut meh nya enda alah laban. Pia deh ko, meh kitai ke bisi darah Iban tu udah chukup kering. Anang ge sigi isi iya baka nya. Dini nya alah. Enti beketu sigi nadai tau sekali enda ulih enda dep pesan bala uchu ambo ichit wit dudi hari pila lusa. Anang ngasuh bemunsuh enggau Iban. Pia deh ko. Ati berayun dian deh bejako. Tai iya empai nyebut nya. Kenu ko nyadi munsuh dia udah ambih laban sida iya. Sida iya enda ngiga agi laban udah ditemu amat amat orang ke nunu rumah endang sigi sida kuri amung ajau enggau merang suba. Nyadi utai dikenangi ke sida iya, iya ke bisi dipeda sida rari aja. Enti iya ke rari nya ila enggai ke nya. Agi bepadah pia deh ko. Nyadi sida iya lalu nudok kerempu dulu. Maya sida ke nudok kerempu dia, dia meh Balang ngasuh bala iya ke enggau dia tadi ngangau ke bala sida ke tuai asuh nganti ba langkau pemasuh. Ukai langkau pemasuh endur penganti tadi. Kangau ke nyadi sida iya ngangau ke orang nyin, orang nyin ngangau ke sida. Nyau besaut-saut, kitu kitu udah nadai utai agi pia deh ko. Nyadi meda baka nya, nya baru bala ke tetuai tadi mansang kiya amat nadai nyau sunyi. Nya. Pia ku Balang, nasib kita enda enggau umas iya munsuh ke derumah tadi. Pia ku Balang enggau Anding bejaku enggau sida iya. Tak pama asai iya. Tang sida iya pama kitai pama agi ga. Tang enti kitai ke ilap mimit ka pepedih ngelaba orang nya tadi lanchat sida nya pia deh ko. Eh pia deh ko bala sida ke nganti dia au bekeni pa sida iya lanchat enda meh sida tan laban kitai. Kami ke nganti din bedengah meh. Nya kami kena ne ngesah kito. Enti nadai ari kin ngesah kito kami nyuka enggau kita belaban enggau nya munsuh pia deh ku jemut. Nyadi meda baka nya tekenyit sida iya. Sekali meh nyu bejaku mega madah magang enggau bala sida ke nganti din mayuh diri ke ari kin. Ukai ta semina iya ketuai nembiak enggau kindu aja pia ku. Tang matai din sida sigi alu ensula ensula pia deh ko bala Orang ke nganti din tadi. Iya ke rari kin kena ngadang te nitih ke dini nemu bisi munsuh din temu bala sida entak sida enggau sangkuh dentum enggau sangkuh deh. Kenu ko nya kebuah nyau mayuh mati iya ke rari kia mati iya ke derumah dia mati. Kenu ko laban sida tu nya nadai orang ke dia endang punas magang enggau orang ke ngerari kediri. Ngagai sida iya kia tad punas laban sida tu. Nyadi nyau nadai agi orang ke diau ba endur sida tu sekali tu. Kenu ko cherita, nyadi sida iya lalu berengkah begumpul kepala debai sida iya pulai. Gaga amat berayun sekali tu mujur ukai tang mujur jena dia. Bala sida iya pan nadai siko ga purek. Ngalah ke rumah ngemanjai nya. Enda kala ga baka nya. Nyadi dulu suba begulai enggau sida anding baka nya ga. Ya. Nyadi bala sida anding ke tekenyit maya nya laban meda utai ke laban sida nadai puri. Nyadi sekali tu semua sida iya nadai puri ga. Ya. Ni enda mujur amat. Nyadi sida iya udah begumpul kepala lalu mulai kediri. Kenu ko ya maya sida ke ngemulai kediri jam kitai pan nyau kelalu udah mulai kediri. Nyadi peninga au cherita Balang enggau Anding ba tusun ke 35 leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 36. Ila kitai ninga iya ba hari ke ka datai. Angka aku nadai hari lemai legi. Nya meh nganti maya ni aku ulih upload tu. Nyadi arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Ba tusun 36 kitai ninga kini ke tunga sida tu ila. Nyadi arap kita besabar nganti nya. Terima kasih.